te xchie. Hermanos, ma jna'tik bin awilelik ta tuhlutuhl te talex o te talotike, repente ay wan talel sok mel-o'tan, repente ay wan talel te bin ay ta jbak'etaltik, ay chamel, ay problema. Pero te ya xtalotik ta stojol te Diose, te ya xta a te kiptike, kermanotak, ya xtalotik ta sna te Diose, yu'un ya kich'tik a'beyel xan kiptik. Y te nunayon te naxe ya kilbel te jun versículo sk'op Dios y tal ta ko'tan ta jpensar te ch'in k'ayoj te ya yale: Ja' te ya sjachone, te xchi. Él me levantará. Ya bal ana'ik, kermanotak. Hermano Luis, qué bendición, hermano. Teme ya jtejk'an jbajtik, amados hermanos. Sí, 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 no, sí lo saben, hermanos. Solo una parte. ¿Sabe por qué, hermanos? Porque de verdad ma jna'tik bin kileltik talex. Ay wan mach'a ay ta pensar: híjole, bin ya jpas. Ma xkoj te ja'ale, melel yorelix te ts'un chenek', teme ja' stemporada te ts'unbajele. Bin ya jpastik, kermanotak. Pero ma me xch'ay ta awo'tan te ay jun a Dios te tal awich' ta muk', tal ak'ayojtay, te ja' ya spas spisilek, kermanotak. Y por lo tanto, hermanos, o teme ja'at ayat ta mel-o'tan yu'un ay bintik k'ot ta pasel ta akuxlejal, ya kalbat ja' sakubel k'inal ini, ay jun a Dios te la yal te ja' ya sjachotike, te ja' ya stsakat ta sk'ab, amado hermano. Ay yu'un teme ya jk'opon Dios, voy a orar y ustedes con, amén. Entonces ya jk'opontik Dios, kermanotak. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini, te ay bin ut'il te kuxulonkotik awu'un a sakub k'inal, hasta yorail te ya jnopatkotik ta ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il awa'bejonkotik to tiempo te ya x-ayinonkotik ta sba te balumilale. Ay chamel, ay mel-o'tan, ay bin ya xtal ta jtojolkotik, como ch'ich' bak'etonkotik, k'ux ya ka'iykotik. Ya jmel ko'tankotik yu'un, Kajwal, ya x-animaj te jpensarkotike, te ko'tankotik yu'une, Kajwal. Ay bajeltik ya xch'ay ta ko'tankotik te promesa awu'un te awa'bejonkotik ta tuhlutuhle. Pasa perdón yu'un amine, kuxul Dios. Pero ta ora ini, Jtat, ya jk'ambatkotik, koltayawonkotik sok ja'i kermanotakik, Kajwal. Koltayawonkotik sok ja'i pueblo awu'un ini, kuxul Dios. Teme ay mach'a ay ta mel-o'tan, teme ay mach'a ay talel ta chamel, teme ay mach'a ay swokol ja' sakube k'inal ini, teme ay mach'a ay mayuk bin ay yu'une, Kajwal, ta ora ini ya jk'ambat, ja'at me xawa'be talel spisil te bin ya xtuhun yu'une, kuxul Dios. Ta skuenta sbiil Kajwal Jesús yakon ta sk'anel, Kajwal, tal ta ko'tantik te ch'in k'ayoj te ya yal te ja'at nax ay awu'el, ja'at nax ya xju' awu'un, yak ajach te mach'a ay ta mach'a kejele, te mach'a puch'eme, te mach'a yajleme, te mach'a k'unijem te yo'tane, Kajwal. Ay yu'un ya x-nojpijonkotik ta atojol ta ora ini. K'opona me awu'unkotik, kuxul Dios, ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. K'opona awu'unkotik ta ach'ul k'op, a'bonkotik te palabra awu'une, kuxul Dios. Ta skuenta sbiil Kajwal Jesús, a'yejotkotik ta sk'anel jiche, kuxul Dios. A'beya smuk'ul yo'tan te puebloe, kuxul Dios. A'beya yip yo'tan te kermanotak, te mach'a pejk'ajem yo'tan ja' sakube k'inal ini, kuxul Dios. Awokol ya jk'antik ta atojol ichej, Tat. Muk' Diosat, te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Él me levantará. Él me levantará. Él me levantará. En sus brazos me sostendrá. Así dice el Señor. Gloria a Dios. Ofrezcámosle palmas a ese rey, amado hermano. Alabanza, muchas gracias. Xu' ya taj alugarik, hermanotak. Mira, hermanos, ¿a dónde vamos a acudir cuando estemos tristes? Mach'a banti ya xbajat, banti ya xbajat anak' aba, o ya ak'an koltayel te k'alal ay awokole, ja' te ta stojol te Diose. Hermanos, te jun, bueno, kil teme ya xju' jpasbel trasladar te ch'in mensaje, kermanotak, ta banti Génesis capítulo 12, verso 20. Ya kiltik te, amado hermano, te skuxlejal te jtul winik te Abraham sbiil. Ma jna' jaytul ya xch'uun te, ma jna' jaytulex te li' ayotik ta ora ini ya jch'uuntik te Dios ya sk'an ya spasotik te bendecir, amado hermano. Ya bal ach'uunik, kermanotak? Porque ilawil, amado hermano, te k'alal ayotik to ta yojlil a te Egipto, kermanotak, ay bayel jwokoltik tey a. K'ux obol jbajtik tey a. Te Egipto, kermanotak, ja' señail te ayotik to ta yojlil a te balumilale. Ayotik to ta yojlil a te binti o ma to ba kik'ojtik ta ko'tantik a te Cristoe, amado hermano. Porque ya kiltik ta banti Génesis capítulo 12, kermanotak, te skuxlejal te jtul winik te Abraham sbijil, te bin ut'il te ch'ayem te winike. Ay ta yojlil, ay ta najinel, ta kuxinel ta banti jun lum te ja' Egipto te sbijile, te banti bayel k'ax swokol tey a te Abraham te xchije. Tanto te swokol te k'ax te Abraham te bin ut'il te jun k'ajk'al, amado hermano, te yijname la yik' bajtik ta yojlil te Egipto ta sit te muk'ul ajwalil te xchije. Te k'ax sok a te yijname y jajch ta mulanbeyel te yijnam yu'un te muk'ul ajwalil te ta sk'inal te Egipto, kermanotak. Pero ta skaj te bin ut'il ay ta wokol te Abraham, ay ta xiwel te Abraham, kermanotak, la yal: Teme ya kal te kijnamate ya kich' milel, xchi te winike. Teme ya kal te ja' amamalalone ya smilonik, ja' yu'un ya me kal te ja' te jwix kijts'inate, xchi te Abraham. Kiltik, amado hermano. Te ya kiltik te bin k'ot ta pasel te muk'ul ajwalil, la yik' yijnamin bey te yijnam te Abrahame. Como la yal te winike: Ja' ini jwix, xchi ta yalel. Entonces tal te muk'ul ajwalil: A teme awixe, a'bon abi ya kik' ya kijnamin, xchi sk'oblal te winike, te Abraham. Ya kiltik, amado hermano, ja' jich la yal yu'un te ay xiwel ta skuxlejal, te ay xiwel ta yo'tan ta spensar te winike, kermanotak. Pero la spas ta yojlil te Egiptoe. Pero ya kiltik, kermanotak, te bin ya yal te sjun te Diose, te bin ut'il te Diose ma ba pijtesot yu'un te winike. Ma ba ch'ayot ta o'tanil yu'un Dios te Abraham te bin ut'il, aunque la yal, la ya'ilot, la skuy ta swix te yijname, kermanotak, ma ba ijkitayot yu'un te Diose. Ya kiltik, amado hermano, k'oponot yu'un Dios te muk'ul ajwalil: Ma xapik'a me ants ine, melel ma ba jochol antsuk ay smamalal, xchi sk'oblal te muk'ul ajwalile. Entonces te muk'ul ajwalil la yal: Ja'at winik, ¿bi yu'un te la awa'iy te Lote?, xchi sk'oblal. ¿Bi yu'un jich la awalbon te awix si awijnam?, xchi sk'oblal. Ja' yu'un ya kalbat ta ora ini, ay awa'iy te sk'uxul yo'tan te Diose, amado hermano. Te muk'ul ajwalil ja' yu'un ya kalbat, xchi sk'oblal te winik te la skuy, la ya'ilot te bit'il la skuy ta swix te yijname. Lok'an bahel sok te awijname, xchi sk'oblal. Ich'a lok'el spisil te bin ay awu'une y bajan, xchi sk'oblal te wa'iy te Abrahame, kermanotak. Ja' yu'un te Abraham la stsob te sbiluke, la stsak te yijname, la sbajt lok'ik la bahel te ta sk'inal te Egipto. Pero te ya jtajtik ta ilel te a mini, amado hermano, ma ba ja' nax slok' bahel te winik sok te ants te yijnam smamalal sbajike, la yik'ik lok'el ejuk te Lot te xchije. Pero ya kiltik, amado hermano, ta banti capítulo 13, verso 1, ya xjajch yal koel te sk'op te Diose, amado hermano. Subió pues Abraham de Egipto al Neguev, él y su mujer con todo lo que poseía con él Lot, xchi. Lok' ta Egipto te Abraham, xchi. Lok' ta Egipto sok te yijname, y la yik'ik bahel te jtul kerem te ja' sobrino te Abrahame, xchi. Lok'ik, amado hermano. Pero ya kiltik, amado hermano, desde este versículo 1 ya jtajtik ta ilel te Abraham era bendecido, amado hermano. Bendecido estuvo en Egipto, sí. Lok'esot talel ta Egipto yu'un te Diose, pero pasot bendecir de inmediato, kermanotak. Porque ya kiltik bahel te sk'op te Diose, ya kiltik ta banti capítulo 13, verso 2 yu'un Génesis, te ya yal te sk'op te Diose, Génesis capítulo 13, verso 2: Y Abraham era muy rico en ganado, en plata y en oro, te xchi. Escuche bien, hermano. Te winik te ayin k'o o lok' talel ta Egipto, la slok', bueno, la yijkitay jilel te bintik, bit'il ya kaltik, amado hermano. Lok' a te ta Egipto. Ta verso 2 yu'un capítulo 13 Génesis ya jtajtik ta ilel te pasbil bendecir yu'un te Kajwaltike. Era un hombre muy rico. Ay bayel xchan sbajlam, xchi, bayel laj plata yu'un, bayel laj oro yu'un te Abraham, te xchije, kermanotak. Te binti lok'ex talel a te ta Egipto. Y te Diose, amado hermano, ja' k'ajk'al ini ya spasotik recordar te Dios ya sk'an ya spasotik bendecir. Dios ya sk'an bin ya ya'botik, kermanotak. Dios ya sk'an ya ya'bat entregar te bin chajpanbil yu'un awu'une, amado hermano. Pero bin ya sk'an ya jpastik, ja' te ya jpastik euk te bit'il la spas te winike te lok' a te ta Egiptoe, kermanotak. Porque mientras ayotik a te ta Egipto, amado hermano, repente ay te bin ay awu'une, wokoyal Dios teme ay bin ay awu'un te ma to awijkitayej spasel te bintik k'ayem ta spasel te jbak'etaltike, kermanotak. Pero na, amado hermano, teme ya awijkitay jilel spisil te bintik ma lekuke, aún k'axem to ya ya'bat a te bendición yu'un te Diose, porque ya kiltik te skuxlejal te winike. Abraham era muy rico, xchi, en ganado, en plata y en oro, xchi. Bayel xchan sbalam. Bayel te plata yu'un te Abraham, te xchi. Bayel te oro yu'un te winike, te Abraham, te xchi. Y te la yal, y anduvo en sus jornadas desde el Negev hasta Betel y lugar donde su tienda había. Basta, pero ya xbohon ta, ya xwilon bahel, kermanotak, ta banti verso 13. Quíteme ja' te 13, amado hermano. Pero ya kiltik te bin k'oht ta pasel, amado hermano. Ya kiltik ta banti verso 8. Abraham dijo a Lot: "Te ruego que no haya contienda entre vosotros, ni entre mis pastores y tus pastores, porque somos hermanos", xchi te Abraham. Ya kiltik, amado hermano. Te Abraham k'uhlej winik, ay xchan sbalam, ay yu'un. Pero ya la jkiltik euk, ya jtahtik ta ilel tey a mini, amado hermano, también te sobrino te Lot, te sbihile, bayel a bin ay yu'un euk, xchi. Bayel xchan sbalamik ta schebalik. Pero ya kiltik te la sta yorail te jun k'ahk'al ya la x-ochik ta sch'in tsak sbahik te jkanan tumin chijetike, te pastores, te xchi. Ya la x-och tsak sbahik. Bistuk ya awik' ta li' ta awal achije, si jo'on ku'unkotik ini, xchi wan te yane. Jo'on ku'un, xchi jek' tane, och ch'in pleito te ya ja' yu'un ya yal te ta verso 9, ta verso 8 ya yal: Ya me jk'ambat, la yut te sobrinoe. Ja'at Lot ya jk'ambat. Te manchuk me ya x-och tsak sbahik te jkanan tumin chijetik ku'untike, te xchi. Ja' yu'un te bin a te ya jkalbat ta atojole, Lot, la yut te sobrinoe. Ma x-ochotikix a te ta tut k'inal te banti najinemotike, te banti kuxulotike, xchi te Abraham. Ja' yu'un ya ka'bat, xchi sk'oblal te Lot, tsaja banti ya k'an ya xbat. Ja' bal ya xbajat ta jk'exam, o ja' bal ya xbajat a te ta jwa'el k'ab, ma jna' bit'il ay te izquierda, derecha, te xchije. Tsaja banti ya k'an ya xbajat, pero te banti ya xbajate jo'on me contrario ya xbohon a te banti ayin a te, xchi sk'oblal te Lot. Pero te Lote, amado hermano, buen ch'in p'ij ya'el te sjole, aparentemente, porque la yil bahel te lum k'inale, ja' ini buen pamal te lum k'inale, ja' ya xbohon tey a, xchi. Porque ja' ini repente witsiltik ch'entikil ma xtuhun lek yilel te witse, xchi te Lot. Ja' yu'un ja' ya jk'an te banti bueno ya xkol te swe'el te kala chije, te swe'el te jwakaxe, xchi wan ta yo'tan te Lote, amado hermano. Ya kiltik te jich k'oht la sjat sbahik. Pero te k'alal ya xbeenon bahel ta yilel te sk'op te Diose, amado hermano, ya yal ta banti verso 11, te ya yal a te bin la jkalbeyex: Y escogió Lot para sí todo el valle de Jordán, y viajó Lot hacia el oriente, y se separaron, te xchi, el uno y al otro, te xchi. Pero ya kiltik, amado hermano, ta banti verso 14, bin k'oht ta pasel, kermanotak. Bahtix te sobrino Lot, la yik' bahel te xchan sbahlame, baht sok te swinikabe euke, la stsaj te mejor parte yu'un te banti buen t'ujbilik te k'inale, te banti buen mulantik sba ya xkol te binti ya yich' ts'unele, ja' la stsaj te sobrino te Abraham. Pero te Abraham la wan yil, pe witsiltik ajil, xchi te Abraham. Pe ma bi spas, ya xkuxinon li'i, xchi. Pero ya kiltik, amado hermano, ta verso 14 yu'un te Génesis capítulo 13. Y el Señor dijo a Abraham después de que Lot se había separado de él: Alza ahora los ojos y mira desde el lugar donde estás hacia el norte, el sur y el oriente y el occidente, te xchi. En el ta 15 jich ya yal: Pues toda la tierra que ves te la daré a ti y a tu descendencia para siempre, xchi sk'oblal te Abraham. Hermanos, Dios ya sk'an ya spasotik bendecir. Pero bin a te nok'o sk'anbebelotike, kermanotak. Ja' te ya kijkitaytik jilel spisil te binti yu'un te Egiptoe, kermanotak, ja' te mulile, ja' te costumbre yu'un te bahlumilale, kermanotak, ja' te ya kijkitaytik jilele y ya ya'botik bendición te Diose. Hermanos, ya kiltik te Abraham jalbot, es necesario te ya awijkitay te asobrinoe, xchi sk'oblal. Entonces la spas te Abrahame, kermanotak, pero ya kiltik, aunque abusivo ya kiltik te Lot, ja' la stsaj te mejor parte aparentemente, kermanotak. Pero como te Abrahame, kermanotak, jokinbil yu'un te Diose, amado hermano, ya kiltik te bin ut'il la yal k'alal lok'ix bahel a te sobrinoe, xchi. K'alal bahtix a te Lot te ja' la yich' jilel te mero bin mulantik sbae, xchi te sk'op te Diose. K'oponot yu'un Dios te Abraham, xchi. La ya'iybey sk'op te Diose. Jalbot yu'un Dios te Abraham, jacha te asite, xchi. Entonces ay bin ya jtatik lok'el te abi, amado hermano, te jich ya yal, teme jalbot yu'un Dios te Abraham, alza tus ojos. Entonces, ¿cómo estaba Abraham? Nijil te Abraham. Smeloj yo'tan te Abraham, melel bajt te sobrinoe. Ja' la spas escoger te mejor parte te sobrinoe. Entonces repente, de alguna manera, hermanos, smelojil yo'tan te jtatik Abraham. Porque jo' como ba xka'y, amado hermano, te ay awijts'in abankil te ja' ya stsaj te banti mero lek te k'inale, te ja' ya stsaj te bin mero t'ujbilik te banti ya xkol te ts'unwaj awale, fuerza ya yak' pensar. Pero ya kiltik te sk'op te Dios jich ya yal. Ya yal te sk'op te Dios, amado hermano. Ya yalbotik: Alza ahora tus ojos, te xchie. Entonces ya yak' pensar te abi, amado hermano. ¿Por qué le dijeron a Abraham: "Alza ahora tus ojos"? ¿Por qué estaba agachado? ¿Y por qué estaba agachado? Porque ay te jun te ch'in reflexione. ¿A quiénes se le dice: "Alza ahora tus ojos"? El que está mirando para abajo. Amado hermano, te k'alal ayotik ta mel-o'tane, te k'alal ayotik ta pensare, amado hermano, k'alal ayotik ta wokol, ayotik ta chamel, ayotik ta k'axel ta jun proceso, amado hermano, amado hermano, ya jnijaj jbajtik. Ma ba ya jtajtikix ta ilel te bin a te chajpanbil yu'un Dios más adelante, sino que ja' nijilotikix ta yilel ta sk'asesel te jwokoltike, te jmel-o'tantike, te pruebas, te luchas te ay ta jtojoltike, nijilotik yu'un, amado hermano. Jich te bit'il ayat te Abraham, pero la ilot yu'un te Diose: Jalbot, toya ta ora ini te asite, te xchie. Ila me bajel awil ta norte, ila me bajel awil ta sur, ta este y oeste, ja' chikan banti ya xk'ot yip te asite. Tey me k'alal ya ka'bat a te ak'inal ine, xchi sk'oblal te Abrahame, kermanotak. Jich Dios ya sk'an ya spasotik bendecir ta ora ini, amado hermano. Jich Dios ya sk'an ya ya'bat te bendición ja' sakub k'inal ini, kermanotak. Bin ya sk'anbat, kermanotak? Primero, te ya kik'itatik jilel spisil te viejas costumbres ku'untik te ja' yu'un te Egipto, amado hermano. Te ya xlok'otik talel a, y k'alal ya xlok'otik talel a, amado hermano, seguramente te Diose ya spasotik bendecir, amado hermano, porque ya kiltik ta sjun Dios jich k'ot ta pasel ta skuxlejal te winike. Pero para ello, amado hermano, tiene que ya sk'an ya kijkitaytik o ya jlok'estik ta jtojoltik te bin a te ma xtuune. Primero paso la spas te Abraham, salió de Egipto. Te segundo paso es que se separó de Lot, que le estaba dando algunos problemillas a él. Pero esas dos separaciones de Egipto, amado hermano, y después de haberse separado del sobrino, la smel yo'tan yu'un. Triste ajil te jtatik Abrahame. Pero, amado hermano, a'bot, k'alal bin ora jich la sk'ohtes ta pasel, kermanotak, ya kiltik te bin ut'il la sjam te sventana te ch'ulchanik, kermanotak, y koj talel bayel ta chahp te bendicione. Teme ya kiltik xan bahel, amado hermano, porque te banti ya yal ta 15: "Pues toda la tierra que ves te la daré a ti y a tu descendencia para siempre", te xchi. Pero si te Abrahame mayuk yal snich'nab. Ma jna' teme ya jtatik ta ilel la bendición tan tremenda, amado hermano, ya yal: "Pues toda la tierra que ves te la daré a ti y a tu descendencia". Pero si te mayuk skerem, mayuk yach'ix, mayuk yal snich'nab a en ese momento, amado hermano. Pero ya kiltik, amado hermano, yakix ta pasbel, te jalbel yu'un una promesa de parte de Dios. La awijkitayix te Egiptoe, Abraham, la alok'esix bahel te asobrinoe, toyajix me te asite. Ya no estés triste, vas a disfrutar te bin ya ka'bat ja' sakube k'inal ini, xchi sk'oblal te Abraham. Primero ya ka'bat te binti ya x-a'tejat, te xchi. Y ja' muk'ul k'inal te ya ka'bat jilele, ja' me te ya xnajinat sok a te ja' ts'umbale, xchi. Pero si mayuk snich'nab, hermano. ¿O estoy mal? Ustedes que leen bien la Biblia, ¿tenía familia Abraham hasta en ese entonces? Por eso se llevó a su sobrino Lot, porque como no tenía hijos, jaló a uno para que por lo menos lo acompañara, creo yo. Pero esa compañía no le era de mucha bendición. Podemos verlo en este ángulo. Porque k'alal bin ora la spas ba separar sok, amado hermano, tal promesa de Dios. Ahora sí, ahora sí, xchi sk'oblal. Lok'atix talel ta Egipto. Lok'ix bahel te asobrinoe. Ayix bendición ka'beyejat. Pero aún te voy a dar más, xchi sk'oblal te Abraham. Porque, hermano, Abraham no estaba padeciendo de, tal vez no tenía para comer, tal vez mayuk stojol ya la awaj, amado hermano, ma'uk. Porque yal era un hombre rico, xchi. Bayel swakax, bayel bin ay yu'un, ay te, amado hermano, ay te ay la splata, xchi, ay la oro yu'un, k'ulej winik, hermanotak. Pero bin yak ta jalbel yu'un i Dios ini: Ya vi que tenés, Abraham. Ya vi todo lo que tú tenés. Pero aún te quiero dar más, xchi sk'oblal. Ja' to ya xta site. Entonces ya jpas entender, amado hermano, para que yu'un ya jpastik recibir a te bendición yu'un te chajpanbil te Dios, es necesario que alcemos nuestro rostro, te xchi. Porque jich jalbot te winike, amado hermano: Alza ahora los ojos. Porque mirando pa abajo, hermanos, ma ba ya jtajtik a. Ay nijilotikix yu'un te wokol, es que fue mucho mi sufrimiento, hermano. Pero, hermanos, teme jich nijilat spisil ora, kermanotak, ma ba yak ataj te bendición te yak yalbel a te Diose. Ja'at, jal-otsa te awijile, pone tu nombre ahí, yo me pongo, ja'at Francisco. Ya bastó de que nijilat. Ya bastó teme jich nijilat yu'un te mel-o'tane, te problemae, te etcétera y etcétera. Ponle que es la enfermedad, los problemas, la escasez, etcétera. Pero Dios, amado hermano, to ya ix te asite. Ilawil te bin chajpanbil ku'un ya jk'an aka'bat, te xchi sk'oblal. Mire, amado hermano, ta banti ya yal bahel. Ilawil ta banti 16, Génesis 13:16. Y haré tu descendencia como el polvo de la tierra, de manera que si alguien puede contar el polvo de la tierra, también tu descendencia podrá contársela, te xchi. En el verso 17 allá: Levántate, recorre la tierra a lo largo y a lo ancho de ella, porque a ti te la daré, xchi sk'oblal yu'un te Diose. Hermanos, hay promesa de Dios, kermanotak. Pero te bin ya sk'anbotike, primero salir de Egipto. Dos, ya jlok'estik ta jkuxlejaltik te bintik ya spasotik estorbar yu'un te ma ba ya xtal te abendición. Te yoxebale ja' te bin ut'il ya basta de mirar pa abajo, sino mirar, alcemos nuestros ojos, hermanos, y miremos lo que Dios quiere darnos, hermanos. Ay, kermanotak. Mire, en este capítulo 13 ya jta ta ile, escuchó la voz de Dios, te xchi. Le dijo: Alza ahora tu voz. Pero en capítulos más adelante que ma ba ya jta xk'ohel ya yal, se le presentó Dios, hermano. Primero la ya'iybey te sk'op te Diose. Ja' ili la ya'iybey sk'op Dios te bin ta jalbeyele. Pero más adelante, ma ba la jta ta lehel te banti ya yale, y se le presentó Dios, o vio Dios, te xchi. La sta ta ilel te Diose. Hermanos, te Abrahame banti jajch talel. Xiwel winik jich te bit'il jo'otik te ch'ich' bak'etotike, amado hermano, porque te Abraham ch'ich' bak'et ejuk, es de carne y sangre, pues. Tuvo miedo y por eso mintió. Dijo: Ella es mi hermana. Y yu'un la yal te ya xlok'an baje, xchi sk'oblal, yu'un wan ya xtut xiw, es que jtut tukel ya xwan sok te kala me'ele. Ja' wan lek te ya kik'tik bal te jsobrinotik, xchi, wan ta schapel. Xiwel winik, amado hermano. La spas, la ya'iy Lot, amado hermano, te historia te antes, kermanotak, yan ta ayala te skuxlejal te winike. Pero cuando ay jun propósito yu'un Dios ta skuxlejale, ya slok', ya sk'an te ya xlok' atalel a te banti ayat ta ora ini, yu'un ay bin grande chajpanbil yu'un ya sk'an aya'bat, kermanotak. Pero ja' ya sk'an te ya jch'uuntike. Ja' ya sk'an te ya jpastik creer, amado hermano. Ja' ya sk'an te ya kaltik: Jichuk Kajwal, li' ayon te xchi'ukotike, kermanotak. Ay yu'un teme ja'at ta ora ini, teme nijilat yu'un te problemae, nijilat yu'un te mel-o'tane, nijilat yu'un spisil te bintik yak ta k'axel ta akuxlejale, amado hermano. Teme nijil spasojatix agachar te aproblemae, kermanotak. Ja' sakube k'inal ini. Pasamos a la diapositiva, hijo. Teme jich ayotik, amado hermano, ja' ora ini, ahora sí, hermanos, ya jpajat a invitar en el nombre de Jesús. Tam jajch jbajtik, kermanotak. Ay bintik chajpanbil te mero t'ujbiltik sba yu'un te viene de parte de Dios, kermanotak. Pero bin ut'il ya jtajtik k'ohel, amado hermano. Ja' te ya yal te ta banti sjun Marcos capítulo 6, versos 51 al 52. Te ja' ya sk'an primero, kermanotak, ya jk'anbetik te Dios ja' sakube k'inal ini, ya jk'anbetik yach'il te ko'tantike. Ta yan buelta la jkal ta kaxlan k'op, amado hermano, te anhelando corazón nuevo te xchi. Jk'antik yach'il ko'tantik, amado hermano. Porque, hermanos, ay tulanijemix ko'tantik yu'un te wokole. Ay ma ba k'unix te ko'tantike, ma bi jk'antikix ta stojol te Diose, amado hermano. Como que ja' smulix te Dios te bin a te ta talel ta jkuentatik, porque muchas veces jich ya kaltik: ¿Y por qué solo a mí? Otra vez lo mismo, ¿por qué yo? Ay xchihotik. Entonces te jch'in ko'tantike yak ta tulanijel, amado hermano. Pero ya kiltik teme tulanij te ko'tantike, amado hermano, ma ba ya jtajtik te promesa te la yalix te Diose, porque ya yal jich te bit'il pasot bendecir te Abraham, amado hermano. Jich Dios ya sk'an ya ya'botik ejuk. Pero ja' xan teme tulanij te ko'tantike, ja' xan teme laj sbujts' te ko'tantik ta sleel te sk'op te Diose, amado hermano, te bin ma la jkalbeyex te yu'un te Abraham ta verso 18 yu'un te Génesis capítulo 13. Ya, dejémoslo así, ya no le pongas ahí en la pantalla. Jich ya yal: Entonces Abraham mudó su tienda y vino y habitó en el encinar de Mamre, que está en Hebrón, y edificó allí un altar al Señor, te xchihe. A la spasbe jun altar yu'un te Diose. ¿Bi yu'un te jich la spas te winike? Yu'un te ya yalbe wokol a te Diose. Ta spisil te bintik ta jal pasbeyele, ta spisil te bintik bendición ta talel ta stojole, la spasbe jun altar yu'un Dios tey a, kermanotak. Y jich ya sk'anbotik Dios, kermanotak. Eres bendecido. Pastik me te jch'in altartik yu'un te Diose, kermanotak. Kalbetik me wokol yu'un te Diose, kermanotak. Ma me ja'uk te xbat apas ach'in bulto, amado hermano. Ma'uk, ja' te ya jkej jbatik ta yalbey wokol te Diose. Ja' te ma ba jkejchan jbatik ta talulanel ta stojol Dios, ta sk'ayojtayel, ta snopel te sk'op te Diose, ta sk'oponel te Diose, amado hermano, ta yalel wokol yu'un te bintik ya'bejotik te jujuxuj ta ora ini, amado hermano. Porque ya kiltik te Abraham, amado hermano, bendecido a te luk' xtalel a te ta Egiptoe. Pasot bendecir, amado hermano. Pero después te bin ut'il och spas ba ordenar te skuxlejale, amado hermano, vino más bendición aún. Ja' yu'un jich, kermanotak, bin ut'il ay te ch'in ko'tantike. 6:51 k'alal ta 52. Jich och ta barco te Jesús sok ch'ab te k'ik'e. Te jnopojeletik toj ch'ayel yo'tanik sok cham yo'tanik yu'un. Como ma to ba k'ojem ta yo'tanik bin ut'il ay sk'oblal te pan, como tulan te yo'tanike, te xchihe. Porque vaya, hermanos, bayel vuelta te Diose ya sk'oponot: Ja'at kerem, ja'at kantsil nich'an, o ja'at kantsilal, ma jna' bit'il ya xk'opojex ta tseltal. Ya jk'an ya jpasat bendecir. Pero como tulanijemix te ko'tantike, melel bal ay xchihotik. Maniwa jichukix te bin ut'il te ay wa'iye, xchihotik. Pero te yakuk jch'uuntike, amado hermano, te k'unuk te ko'tantike, te chajpanbiluk te ko'tantike, amado hermano, te yakuk xch'uun ta ora nax jichuk, Kajwal, te xchihotike. Seguro, amado hermano, ya jtajtik ta ilel ta ora nax te bin a te chajpanbil yu'un te Diose. Te ministración ta jueves, ma jna' teme ja' te juevese, la spas recordar te jun k'ayoj ya yal: Ma ba kalbeyejat, xchi. Teme yak ach'uune, yak awilbey yu'el te Diose. Ma jna' teme ana'ik ta kaxlan k'op te wa'iye. No te he dicho que sí creí. Pero, amado hermano, bayel vuelta ma jch'uuntikix. Ayotik ta chamel, Dios ya spoxtayat, hermano. Pero siempre jich ya yalbonik, ma kilbey, ma ba xlekubon, maniwan meleluk a, xchihotik. Tulanijemix te ko'tantike, amado hermano. Pero te jun versículo yu'un te sk'op te Diose: No te he dicho que si creyeres verás la gloria de Dios, xchi te wa'iy sk'op Diose, amado hermano. ¿Y bin a te gloria yu'un te Diose? Banti yak awilbe te yu'el te Diose, amado hermano, porque cantarlo es bien bonito. No te he dicho que sí, se enchina la piel, hermano. Pero cuando ya xk'axotik a te ta proceso, amado hermano, k'alal ya xtal te bin ya xtal ta jtojoltike, ya xtulanij primero te ko'tantike y te olvidas de ese versículo tan hermoso, de este canto tan hermoso. Te la yal jilel te Diose: Yu'un ba ma ba kalbeyejat jiche, teme yak ach'uun ta awo'tane, yak awilbey yu'el te Diose, te xchihe. Ay ba bi wokol la ya'iy te Diose. Ma'yuk. Ya spoxtayat ta chamel. Ya ya'bat, ya stikunbat talel te bin ya xtujun awu'un te k'alal bin ora mayuk bin ay awu'une. Ya ya'bat te bintik yak ak'anbeyex, xchi te Diose. Pero muchas veces, hermano, es que tulanijemix te yo'tane. Ma ba ya spasik entender, xchi. Jich och ta barco te Jesús sok ch'ab te ik'e, xchi. Awa'iy, amado hermano, yakik ta ixlanel yu'un te tulan ik' te ayik ta yojlil te mare. Ayix xiwel, ayix ok'el, bistuk nix talon. Ja' nax ta jlej te li' ya xlajon ta yojlil te mare, xchijik te ants winike, amado hermano. Te jnopojeletik, ay awa'iy, amado hermano, jnopojeletik. Te nopojeletik to ch'ayel yo'tanik sok cham yo'tanik yu'un, como ma to ba k'ojem ta yo'tanik, bin ut'il ay sk'oblal te pan, te xchie. Tulan te yo'tanike, amado hermano. Imagínese, esos discípulos, amado hermano, estaba el barco. Más yo que soy, hasta en la regadera me ahogo, hermano. Imagínense ellos, ay ta yojlil mar, kermanotak. Ya wan x-ixlanot ta ja' te sch'in barcoike, pero la yal te Kajwal, tal te Kajwaltike, xchi: Och a te ta barcoe. K'alal bin ora och a te ta barcoe, te tulan ik'e la slajman sba. Te bin ya jtatik ta ilel, amado hermano, es que k'alal bin ora ay ta ixlanel ta tulan ik' te ach'in barcoe, amado hermano, ya jpasat ta invitar, kermanotak, ya jpasbatik ta invitar, ja' te jpastik kik'tik ochel ta yutil jbarcotik te Kajwaltike. Porque k'alal ya x-och ta jbarcotik te Kajwaltike, aunque mero tulan te ik'e, amado hermano, ya xkejchaj te tulan ik'e, como ja' ya x-och tey a te Diose. Ma jna' teme ya xchiknaje, amado hermano, te invitación ja' te wa'iy. Dios quiere bendecirnos, hermanos, económicamente y en todos los sentidos. Pero una de ellas, amado hermano, en este versículo vemos que estaban en un barco y los jugueteaba hacia el viento. Tuvieron miedo. No sé cuántos de nosotros su barquito lo está siendo zangoloteado por los fuertes vientos. Pero te ay a te maestro, amado hermano, ya sk'an ya x-och a te ta barcoe, pero ma ba ya x-och sino hasta que ja'at yak ak'anbey: Ochan ta jbarco, Kajwal. Ya me xmujlon ta ja' ka'iy, xchihotik, ya sk'an te ya xk'opojotik ta stojol te Diose, amado hermano. Te manchuk ja'uk ya stsakotik te tulan o'tanile, porque teme la stsakotike, ma me ba bin ya xju' ya jtajtik a, kermanotak. Amén. Ya xju' ya jmajk'abtik ta yich'el ta muk' sbiil Kajwaltik. Podemos darle palmas al Rey de Reyes. Ya wan sututino ta ik' kala barcotike, amado hermano. A veces las deudas nos tiene así, amado hermano. Mero ya xbuchix yilel te awal abarcoe. Bin a te ya sjuxibel a te abarcoe. Ay wan abet, ay wan tulan chamel, ay wan mel-o'tan, amado hermano. Te awihname, te amamalale ma sk'an ya xtal ta stojol Dios, o te awal anich'nabe ma sk'an ya xtal snop te sk'op te Diose. O ay bintik och talel ta yutil anaj te ya sk'an ya sjinatixe, amado hermano, yak ta ixlanel te awal abarcoe. Pero manchuk me xch'ay ta awo'tan te bin ya yal te ta versículo, amado hermano, te Jesús och a te ta barcoe y ora lajmaj. Y hermanos, teme ya awik' ochel a te Kajwaltik ta yutil te anaje, ta yutil te banti amatrimonioe, te awik' ochel a te ta yut banti ay te awal anich'nabe, hermanos, ya xlajmaj spisil te bintik jajchem te ya xiwtesbelat ta ora ini, amado hermano. Pero bin ora te jich ya xju' ku'untik spasele, ja' te k'alal k'unijem a te ko'tantike. Yan teme tulane, ya jk'an ya jpastik resolver a nuestra manera y ma jichuk ya sk'an, kermanotak. Por causa del tiempo ya kil bahel ta ora nax yan versículo jich ya yal te sk'op te Diose. Porque, amado hermano, ¿cuántos han batallado, hermanos? ¿Cuántos tienen sus barquitos así? Ya xbuchix ya'el te ch'in barco. Teme ay jich a te, hermanos. Y como que te afe, te sch'uunel awo'tan, y lom yakix ta wokol, amado hermano. Ya jpasat ta invitar, amado hermano, ja' sakube k'inal in ta Ezequiel 11:19 al 20. Ya ka'be yach'il yo'tanik sok yach'il espíritu ta yo'tanik. Ya jlok'esbe te o'tanil yu'un ton. Ya ka'be o'tanil yu'un bak'et skuenta ya st'unik te mandariletik ku'un sok te sch'uunejik spasel te chapbil mandariletik. Ja' pueblo ku'un ya xk'oht, xchi. Sok jo'on Dioson yu'unik ya xk'ohon, te xchie. Amado hermano, awa'iy a te bin ya yal te Diose. Ja' te tulanijemix te awo'tane, xchi te Diose. Ja' te k'alal ya xtal te awokol ya xch'ay ta awo'tan te jo'on te adiosone, te xchi te Diose. K'oponawon, ya jpasbat ta yach'il te awo'tane. Ya ka'bat yach'il espíritu awu'un, xchi te Kajwaltike. K'alal yu'un bin ay bi ya xtal ta atojol, yak ana' te ay te adiose, xchi. Porque ya yal li', amado hermano, k'alal k'unijemix a te awo'tane, ta jk'optik jich ya kaltik. Entonces ya me x-ochon ta adios, xchi, jo'on me Dioson ya xk'ohon awu'un, xchi te Kajwaltike. Y puebloex me ku'un abi, xchi te Kajwaltike. Hermanos, ay ba mach'a ya xju' ya xtal yuts'inat teme ja' puebloat yu'un te Diose. Ay ba mach'a xju' yu'un ya xtal spasbat bin ya sk'an ya spasbat teme ja' ochemat ta pueblo yu'un te Diose. Aunque ya xtal, hermano, ma xkaltik yu'un ma ba ya xtal. Aunque yak awil te ya xtalatix ta milel sk'oblale, amado hermano, pero como ja' adiosinej te Diose, amado hermano, ja' awik'ojix ta awo'tan te Diose, entonces ja' me ya skoltayat, ja' me ya skanantayat, ja' me ya stejk'an sba ta ts'el. Yu'un spisil mach'a k'an bin ya yuts'inat, ma ba ya xju' yu'un, como ja' skuentajinotik te Diose, amado hermano. Pero bin ora te jich ya xk'ot te kermanotak, ja' te k'alal ja' ya jk'ambetik te Dios te ya ya'botik yach'il ko'tantike. Porque melel, hermanos, ya x-ochon ta, ya xk'ot ta ko'tanejuk. K'alal bayel vuelta ya xk'ax te jwokoltike, ya xtulanij te ko'tantike. Ya xlaj bael ya'el sbujts' te ko'tantike, amado hermano. Pero ya me sk'an ya jmel ko'tantik yu'un, porque teme ya xtal a te wokole. Ja' nax bin ma sk'an ya jch'ay ta ko'tantik, ja' ta yal te sk'op te Diose: Ya ka'be yach'il yo'tanik, xchi. Sok yach'il espíritu ta yo'tanik. Ya jlok'esbe te o'tanil yu'un te tone, xchi. Ya xju' yu'un te Diose, amado hermano. Teme ya awa'iy te algo tulanix te awo'tane, awunukotik ta stojol te Diose. K'ambetik te Diose: Kajwal, koltayawon, ja' te ko'tan te bit'il tonix ya'iyele, k'unijtesbon a, Kajwal, xchihukotik. Y te beneficio te ya jtajtik te abi, amado hermano, te ja' pueblo ya xk'otik yu'un te Diose. Y te ja' Dios ya xk'ot ku'untik ejuke, amado hermano, el beneficio. Que si nosotros nos humillamos hoy y le decimos: Señor, realmente repenta tulan te ko'tane, realmente mi corazón está hecho piedra. Ya no siento lo mismo, dijeron, me acordé del lorito. Teme ay jichotike, amado hermano, con toda confianza, porque Dios ya yal: Ya ka'be, xchi. K'ambeytik jiche te Diose, amado hermano. Señor, mi corazón como que empieza a volverse duro. Dame ese corazón nuevo. Dame ese corazón nuevo y ese espíritu nuevo, porque quiero ser un pueblo tuyo y tú mi Dios. Nok'o yalbel, hermanos. Porque Dios ya sk'an ya spasotik bendecir, kermanotak. Ja' yu'un jich, amado hermano, kixan ba, ay to ch'in 6 minutos. Kixan ba ta Ezequiel 36:26 k'alal ta 27. Ya ka'beyex yach'il awo'tanik sok ya ka'beyex yach'il espíritu, xchi. Ya jlok'esbeyex te o'tanil yu'un ton. Ya ka'beyex o'tanil yu'un bak'et. Ya ka'beyex ta awo'tanik te espíritu ku'un. Ya kak' te yak at'unik te chajpanbil mandariletik ku'un sok te yak ach'ujunik spasel te mandariletik ku'une, te xchi. Ja' ini, amado hermano, la jkal ta bin ora. Ja' versículo ini. Ay bayel vuelta wokol ya ka'iytikix slejel te sk'op te Diose. Ay bayel vuelta, amado hermano, wokol ya ka'iytikix ch'ujunel te sk'op te Diose, kermanotak. Bi yu'un? Yu'un tulanijix te ko'tantike, sin darnos cuenta. Tulanijix te ko'tantike, amado hermano. Binti tulanij a ta skaj spisil te binti k'axix talel awu'une. Pero hermanos, te Diose nok'ol ta k'op ta jtojoltik. Ya la sk'an ya yach'ubtesbotik te ko'tantike. Ya la sk'an ya ya'botik yach'il te espíritu yu'une, amado hermano. Anukotik ta ye'tal yok. Talukotik ta ye'tal yok, amado hermano. K'antik o jk'anbeytik: Kajwal, jo'on ku'un te wa'iy, xchihukotik ta stojol te kuxul Diose, amado hermano. Melel jich ya yal: K'alal sakubix k'inal te kuxix yo'tan ta yakubel a te nabal jalbot ya'iy yu'un te yijnam spisil te bintik k'ot ta pasel, tub yik' yu'un te namal, cham schijal yok sk'ab, xchi. Ilawil te yane, amado hermano, ta Primera de Corintios capítulo 8 verso 9: Pero tsajtaya me abajik te bin ut'il libre ayex ta spasel. Ma me ja'uk sk'ohchinojibal ya xk'oht yu'un te mach'atik yak ma'yuk yip yo'tanike, te xchije, amado hermano. Ja' yu'un, kermanotak, te Diose ya sk'an ya sk'uxultayat, ya ya'bat xan te bin a. Ilawil bin a yal ja' versículo ini: Ta slajibal la yak' sba ta ilel yu'un te bujlul cheb o bujlul xtul. Te k'alal ayik ta mesa a la yutiklan yu'un te mayuk sch'uhunel yo'tanik sok tulan te yo'tanike. Como ma ba sch'uhunejik te mach'atik la yilik te cha'kuxajemixe, te xchije, amado hermano. Awa ya jnopojeletik tulanijik yo'tan. Teme ja' jnopojeletik te tulanijik yo'tane, amado hermano, si la sjokinik ta behel te Kajwaltike, jo'okotik to balix a, kermanotak. Te ma ba jtaojtik ta ilel ta stehk'el te Kajwaltike, jipat ya ka'iybetik te sk'ope. Pero ma ba kilojtik ta jsitik te Kajwaltike, amado hermano. Ja' yu'un repente tulanijemix ejuk te ko'tantik abi, amado hermano. Porque ya kalbat jun chan vuelta, te jnopojeletike te xchie, k'alal cha'kuxix a te Kajwaltike tal stejk'an sba ta sit te jnopojeletik yu'une, ya yal te bit'il xiwik. Ma la sch'uunik te ja' te cha'kuxixe, como tulanijem te yo'tanike. Y repente jich ayotik ta ora ini, amado hermano, tulanijem wan te ko'tantike y ma ba jtajotik ta ilel. Pero te Diose nok'ol ta sk'oponbelotik yu'un ya sk'an ya spasotik ta yach'il te ko'tantike. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, ya jpasat a invitar ya atejk'an aba te ya xlaj ko'tan, amado hermano. Con eso terminamos, amados hermanos, en Hebreos capítulo 4, verso 7, jich ya yal: Ja' yu'un Dios la slejbe yan sk'ajk'alel, ja'ix te yo'tik, xchi. Te jalbot sk'oblal yu'un David bayel ja'bil ta patil te k'alal jich la yal: Teme yak awa'ibeyik sk'op yo'tik, ma me tulanuk xawak' awo'tanik, te xchie. Dios nok'ol sk'oponbelotik, kermanotak. Dios nok'ol yalbel: Ya kilex te tulanijemix te awo'tanike. Pero ya xu' ku'un te ya jpasbeex ta yach'il te awo'tanike te ya kach'utes spisilе. Yu'un me jich te pueblo ya xk'ojex ku'une, y ja' me Dioson awu'unik, te xchie. Jich te bit'il pasbot te Abraham ta sjajchibal la jkaltik ayin ta Egipto. Pero lok' talel tey, amado hermano, y la sta te bendición yu'un te Diose. Y la spas ordenar te skuxlejal te winike, y aún más bendecido k'ot te winike, amado hermano. Jich nok'o ta k'op Dios ta jtojoltik, kermanotak. Dios ya sk'an ya ya'bat te bin a te nok'ol a ta sk'anbeyele. Pero para que yu'un ya xk'ot ta atojol a, ja' ya sk'an ya kiltik te ko'tantike, amado hermano. Bin ut'il ay te jch'in ko'tantike, ma ba tulanijemukix, amado hermano. Teme tulanijemixe, es nuestra oportunidad. Ja' k'ajk'al ini k'ambeytik te Diose, amado hermano. K'ambeytik Dios te ja'uk ya sk'unijtes, yach'ubtes, ya spas ta yach'il te bintik yak ta bojlobele, amado hermano. Y jich me ya kilbetik yu'el te Diose. Te ch'in k'ayoj la yal: No te he dicho que si creyeres, te xchi. Pero vaya vuelta la parte del creer a Dios, de creerle la palabra de Dios, ma ba ya xju'ix ku'untik bi yu'un. Ja' te jch'in ko'tantike, amado hermano. Tejk'an abajik, pueblo de Dios. Jk'ambetik te Diose, ya spasbotik ta yach'il te ko'tantike. Ya spasbotik xchi'on, porque la jkalix nax ay ta skuenta te problemae. Ay ta skuenta te bintik k'axix ku'untik ta tuhlutuhl o yak ta k'axel ta jtojoltik. Tulanijemix te ko'tantike, amado hermano. Pero ja' Dios ini ya, kermanotak, sna'oj stukel y yak ta k'op yu'un ya sk'an ya spas ta yach'il. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta sk'anel koltayel, ta sk'anel te auxilio, te socorro awu'un, kuxul Dios. Melel awilbeyejon te jkuxlejalkotike, awilbeyejon te ko'tankotike, Kajwal. Aunque ya kalkotik, Kajwal, te ma ba tulanijem te ko'tankotike, pero bayel vuelta ma ba ya xju'ix ku'unkotik sch'uunel te ak'ope, spasel te amandareletik awu'une, Kajwal. Y te ya yak' ta ilel a te ja' tulanijemix ko'tankotik. Pero kuxul Dios, na'bon yo'bolil jbajkotik sok ja'i kermanotak ini. K'unijtesbonkotik te ko'tankotike, Kajwal. Pasbonkotik ta yach'il, ach'ubtesawonkotik, kuxul Dios, ta skuenta ko'tankotik y ta skuenta te ch'ul espíritu awu'une, Kajwal. Ja' yakonkotik ta sk'anel ja' sakube k'inal ini, Kajwal Jesús. Teme ay nijilonixkotik yu'un te problemae, te mel-o'tane, spisil te bintik aye, ta ora ini, Kajwal, te mensaje awu'un la awal toyaix te jasite. Ilawil te bin chajpanbil ku'une, xchiat, Kajwal, y wokol awal yu'un. Pero ak'ohtuk ta ko'tankotik sok ja'i pueblo te li'lamal ta ye'tal awok ini, kuxul Dios. Ak'a jna'bekotik skuentahil, kuxul Dios, te bin a te yak ak'asesbelonkotik ja' sakube k'inal ini, Kajwal. Ja' me wokol ya kaltik ta atojol abi, amado Dios de la gloria. Teme mach'a ya sk'an ya xk'ax talel, ya yich' k'oponbeyel Dios, k'axan talel, amado hermano, hermana, ya jk'opontik Dios ta atojol. Melel ya te jtatik pastor ya sk'oponbat Dios ejuk, teme jich ya yal awo'tan, ma xk'exawanat, amado hermano. Así dice el Señor. Si tú sientes pasar para que oremos por usted, con toda confianza pase. Está nuestro pastor también que orará por nosotros. Me levantará. Me levantará. dice el Señor. Él me levantará, Él me levantará, en sus brazos me sostendrá. Él me levantará, Él me levantará, Él me levantará. En sus brazos me sostendrá. Así dice el Señor. Padre, en el nombre de Jesús, wokol awal yu'un, Kajwal. Pasa bendecir te awan sinich'an te k'ax talel ta sleel te k'uxultayel awu'une, ta sleel te koltayel awu'une, Kajwal. Repente ay wan bayel ta tul te jich ayonkotike, pero ta skaj te k'exlal, ta skaj te xiwel ma ba k'axonkotik talele, pero ja' awiloj atukel. Y ya kak' jbakotik entregar te atojol, k'unijtesbon te ko'tankotike, kuxul Dios. Ach'u'tesbonkotik te ch'ul espíritu te ay ta jtojolkotike. Ach'u'tesbonkotik te espíritu te awa'beyojonkotike, kuxul Dios. Yu'un ya jk'ankotik te ya x-ochonkotik ta apueblo awu'une, y te Diosuk ya xk'ojat ku'unkotik ejuke, kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta atojol ichej, Tat. Pasa bendecir cada uno te mach'a jaytul te li' ayey, te mach'a la ya'iyonkotik ta radio, ta redes sociales, kuxul Dios. K'unijtesbonkotik ta pajal te ko'tankotike ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Jichuk Cristo Jesús. Amén. Gloria sea al Señor. Te laj ko'tantik, amado hermano, ta skuenta 28 minutos ya xjajch te schebal.